Čuj vrisno soko mirsi. Tuga baš, brat. Samo da se neko sjetio kume jezik da mu zvuče, znam ti naši doktore. I šta sad, Biljem? Treba otići starcima njegovim izjaviti im odočašće, vid treba ljudima šta ili mi, kontažba. Ja koliko znam, Soko nije imao roditelj. Znamo li mi išta pa o tom freru ba? Kako se zove frer uopšte, kontažba? Da nije Afan, brate. Nije Šaro je Afan. Soko pa Sokolović, s tribine lik. Pjeval mu mi kad je usuo tvoje tijelo pruda na sebi. Ležut vicu. Nije pa lik Soko, već samo pio, zato ga zvali Soko, jedan. Mi na svemu Sok pije, jedan debil, jedan. Ma Fut sam mu dao nadimak Soko jer ga je trucao Sokera, kog se ja sjećam, kantaš. Ja se, brate, iskreno ne sjećam tog lika. Kad je on bio s nama? Alo, ba, dobro je, ba, šta radite vi ovdje? Bel to hoćete da kažete da nam se vrti ovdje nakav frera, mi ništa ne znamo o njemu, gospodara mi, ba. Možda je bio hala, ubačeni elemente. Pitat Džiletovog staroga ko on bude znao sve jasno. Džile ga je i doveo, brate. Ju, kako me nervirate, ajle mi, ba. Znao se kad je čovjeku dženaza, znao se išta o njemu, ba. Kume, subscribe, brate, na bruca, brace, na.